Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, linn obzerv boukou bann kiksoz dan Jahannam. Ki bann azab linn obzerve dan Jahannam? Nou aprann sa zordi. Parski ala ou abitie ekoute sak lane, hein, nou aprann bann azab ki linn obzerve. Parski malerezman, dan nou sosiete ki nou pe viv, nou trouve ki de zour an zour, nou mouselman, nou pe tom dan bann gouna. E sa bann gouna ki nou pe fer la, se enn parmi bann rezon prinsipal ki fer nou pena soukoun dan nou lavi. Ki fer spiritielman nou feb, nou'nn afebli spiritielman. Se akoz nou gouna. Alor, Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, premie vi ki linn trouve, alor sa se ti enn bon kiksoz, pa enn azab sa. Sa inn paret dan Majma'u Zawaid e Dalailun Nubuwa de Imam Bayhaqi. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, linn pas par enn pep ki ti pe kiltive enn zour, e deziem zour, bannla ti pe rekolte. Enn zour, zot kiltive, zot plante, landime, zot rekolte. A sak fwa ki zot fini rekolte, li retourn kouma li ti ete avan. Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Jibril, ki sa bann dimoun la sa? Enn zour zot plante, landime zot rekolte, zot replante, zot re-rekolte." Vedir, zot dor bien. Sayyiduna Jibril alayhi salam dir, se bann mujahid dan semin Allah. Se bann mujahid, haulai al-mujahiduna fi sabilillah. Se bann mujahid dan semin Allah. Zot rekonpans pe et miltipliye par 700 fwa. Seki bannla finn depanse, li pe akimile koumsa. Alor la, leson, fer zefor dan semin Allah. E anmemtan, nou fer dwa pou bann mujahidin dan Gaza. Bannla seki sakrifis pe fer, li enorm sa. Enorm, tre gran sakrifis zot pe fer. E so sawab osi, li pou gran. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mintnan, li obzerv bann azab, bann pinision. Majma'u Zawaid touzour. Nabi Karim finn pas par enn group dimoun ki zot latet pe et ekraze avek ros. Latet pe et ekraze par enn ros. E a sak fwa latet la pe kraze, li pe retourn parey apre, re li pe gagn kout ros, re latet la pe kraze, re, konpran, li pe kontigne. Nabi Karim demande, kisannla sa? Ki sa bann dimoun la sa? Kifer zot pe gagn sa pinision la? E zot pa pe gagn okenn repo. Pe bat zot, latet pe kraze, pe rebate, pena okenn repo. Jibril alayhi salam dir, tann bien, nou feb ladan. Nou feb ladan. Ser frer e ser, nou feb ladan. Jibril alayhi salam dir, sa se bann ki zot latet ti lour pou fer namaz. Zot latet ti lour pou fer namaz. Inshallah, apartir zordi, nou pou fer tou nou namaz. Pa rat okenn namaz. Fer tou namaz. Fer ou masjid abad toulezour kouma ou fer ou masjid. Kouma zordi ou fer abad, toulezour fer li abad. Fer tou namaz, pa rat enn namaz. Azab ki'nn trouve, Nabi Karim inn obzerve a lokazion de Al-Mi'raj. Sa osi ena leson pou nou ladan. Nou pa kapav koz zis mirak la, non. Konbien namaz nou rate? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn pas par enn group dimoun ki ti ena bann pano lor zot ledo e ti ena bann pano lor zot devan. Ti pe trenn sa bann dimoun la, ti pe amene, ti pe zet zot dan Jahannam. Trenn zot, amenn zot, zet zot ver Jahannam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam demande, "O Jibril, ki sa bann dimoun la sa?" Jibril alayhi salam dir, sa sete bann dimoun ki pa ti pe donn zakat ki farz lor zot. Zakat, 2.5% de ou dibien. Li pa boukou sa. 2.5% de ou dibien. Sa osi, si pa done, so pinision bien grav. Parski zakat li farz. Pe trenn zot, pe amenn zot ver Jahannam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pas par enn pep ki devan zot ena laviann bien kwi. Sa osi li inportan. Dan nou zamana ki nou pe viv. Dan nou zamana ki nou pe viv, li bien inportan. Li pas par enn pep ki devan zot ena laviann bien kwi dan marmit. E enn lot ena laviann kri, bouyan. Vedir devan zot ena laviann ki bien kwi, e de lot kote ena laviann kri, pe donn loder. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam trouve ki sa bann dimoun la, zot koumans manz sa laviann pwant la, e zot kit seki finn bien kwi e seki prop. Normal, ena laviann ki bien kwi devan ou, e de lot kote, laviann kri pe donn loder. Ki laviann ou pou swazir? Seki halal, seki finn bien kwi, pa seki pe donn loder. Me sa bann dimoun la, zot azab se, zot pe pran sa laviann kri ki pe donn loder la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam demande, "O Jibril, kisannla sa?" Jibril alayhi salam dir, "Se enn om dan ou ummat, li sorti depi kot so madam halal, li vinn kot enn madam inpir e li pas lanwit laba." Arive sa, de nos jours. Li arive sa. E li kontign, li dir, enn madam ki leve depi kot so misie halal e prop, e li vinn kot enn zom inpir e li pas lanwit laba. Zina, boukou ka pe arive. Boukou plas pe arive. Dan boukou departman pe arive. Mousalman anplin ladan. Mousalman, sa bann mesaz ki li ekrir lor Facebook, parfwa ou gagn onte. Muhammad intel pe ekrir bann mesaz indesan. To nom Muhammad, to pa ena respe pou to nom mem. Fatima, Fatima, Aisha. Seki li pe ekrir ou onte, ou oblize blok li pou pa trouv li. Aisha, Fatima, selwi ki li pa ti oule mem leswar bann zom etranze trouv so janaza. Sa Fatima, Khatoune Jannat. So nom, ou ena so nom, me respe ou pena dan ou mesaz, oubien seki ou pe post lor Facebook. Nou bizin resezi nou, bann zenn mousalman, nou pa kouma tou kawm nou. Nou din inn montre nou adab. Respe bien inportan. Donk vwala, sa seki nou Nabi finn observe. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ariv kot enn dimoun ki'nn ramas enn gran fardo ki li pa pe kapav siporte, me li oule ogmant li ankor. Sa enn lot fitna, fitna dounia. Mo gagn lotorite, mo gagn power, mo vinn pli for, mo gagn pli gro koursi. Alor, li dir, inn pas kot enn dimoun ki'nn ramas enn gran fardo ki li pa pe kapav siporte, me li oule ogmante plis. Sa kantite responsabilite li ena la la, sa otan la mem li pa pe kapav fer travay la bien. Me li anvi gagn ankor power. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam trouv li laba. Demande, "O Jibril, kisannla sa?" Li dir, "Sa se enn dimoun dan to ummat. Li ena amanat, responsabilite devan dimoun. Li pa pe kapav akonplir li, me li anvi gagn ankor responsabilite, ankor power, ankor izzat." Alor, zame pa pran enn responsabilite ki ou pa kapav asime. E kan ou pran enn responsabilite, asim responsabilite la. Ou dir, "Mo pou fer enn travay," fer travay la. Ou fer wada, "Demin mo pou vinn travay kot ou," ou ale landime. Si ou pa kapav ale, ou telefone, ou prezant ou exkiz. Pa ki ou fini fer wada, "Demin mo pe vinn aranz to lakaz," apre bechara propriyeter, li pe telefone, li'nn fini pare, li pe atann ou, ou pa ankor vini la ou. Non. Nou bizin ena sertin prinsip dan nou lavi. Bien inportan sa. Pa kapav, se pa kapav. Non pli, nou fini promet, apre nou pa ale. Nou fini promet, apre nou tegn portab la. Nou fini promet pou amenn tel plas, nou fini pran 500, 600 000 roupi, apre lerla, nou disparet. Kot amanatdari finn ale? Kot amanatdari finn ale? Et mousalman, se pa zis fer namaz. Et mousalman, se pa zis met zoli djouba, zoli bone. Et mousalman, se pa zis gard labarb. Tousala, wi, li form parti prinsip enn mousalman. Mousalman bizin fer namaz, mousalman bizin kit labarb. Me apar sa, enn mousalman, li bizin onet osi. E li pran enn kantite responsabilite ki li kapav asime. Kot li pa kapav, mo pa kapav bay. Rod enn lot dimoun. Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li vinn kot enn pep ki zot lalev, sa osi fer nou per. Zot lalev e zot lalang pe et koupe avek bann sizo an metal. Sizo an metal pe koup lalev e lalang. A sak fwa ki finn fini koupe, li retourn kouma avan. Sak fwa li retourn kouma avan, pa pe donn zot okenn repo. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam demande, "O Jibril, ki sa bann dimoun la sa?" Jibril alayhi salam dir, "Sete bann orater de disansion, bann orater de fitna." Bann orater ki kan zot koze, ena fitna toultan. Allah pa fer nou vinn kouma bann la. Allah sov nou, Allah pardonn nou. Allah pardonn. Bann orater de fitna. A sak fwa li koze, pou ena enn fitna. Miraj fini, Shabe Barat, pou ena fitna. Wi, Ramadan pa pou ena fitna. Dwa khatmul Quran, pa pou ena fitna. Bida sa, pa pou ena fitna. Fitna. Alor, selwi ki pe fer kozri, li bizin kone ki pou koze. E si arive inn fer erer, bizin prezant exkiz. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li kontigne. Li dir, a lokazion Miraj, mo'nn pas par enn group ki zot lalev ti pe koupe avek sizo an dife. Zot la ti sizo an metal, sannla pe koup zot lalev avek sizo an dife. Li dir, alor mo finn dir, ki sa bann la sa? Bann la finn dir, se bann orater, bann khatib, bann ki ti pe fer kozri dan dounia. E parmi bann la ti pe ordonn lebien, ti pe dir bann dimoun, fer bon travay, me selman bann la mem pa ti pe fer sa bon travay la. Zot ti pe lir Koran, ti pe dir lezot pratik Koran, me zot mem zot pa ti pe pratik Koran. Kan nou pe ordonn, nou bizin ordonn lebien, me noumem, nou bizin fer de sort ke nou pratik seki nou pe dir. Bien inportan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inn ariv kot enn peti trou, li dir, dan Miraj, linn obzerve, enn bef pe sorti depi ladan, depi dan sa tipti trou la, enn bef pe sorti. E answit, sa bef la pe anvi rant dan sa trou la, me normal, li pa pou kapav rant ladan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, dir, "O Jibril, ki ete sa?" Lerla, inn montre sa kom enn exanp. Jibril alayhi salam dir, sa dimoun la koz enn gran parol, answit li regrete lor la, alor li anvi repran so parol, me li pa kapav. Li koz enn gran parol. Par exanp, dan dounia, enn dimoun inn fer koufr, li inn dir enn parol de koufr, li inn fini mor dan sa leta la, apre lamor, li anvi repran sa parol la, amenn iman, me kan rouh inn fini sorti, eski iman valab aster? Non. Vedir, avan nou koze, sirtou seki konsern iman, koufr, nou din, akida, nou bizin pans bien. E kot nou pa kone, nou pa koze. Kot nou pa kone, nou pa koze. Kan nou pa kone, nou pa kone. Kan nou pa kone, nou bizin aprann. Lerla nou koze. Bien inportan. Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, linn kontigne, linn trouv bann pep ki laser pe koupe depi zot kote, answit pe ranpli zot labous avek sa, e pe dir avek bannla, manze parey kouma to ti pe manz laser de to frer. Pe koup zot prop laser, pe donn zot pou manze, e pe dir zot, manz sa laser la, parey kouma to ti pe manz laser de to frer. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam demande, "O Jibril, ki sa bann dimoun la sa?" Jibril alayhi salam dir, sa sete bann ki ti pe fer riba. Sa osi ena boukou. Sa osi ena boukou. Allah pardonn nou. Boukou riba ena. Sa se bann ki ti pe fer riba, ti pe kalomnie lezot, e bann ki ti pe blam zot prosin dan to ummat. Blam kikenn. Mo'nn zis tann enn zafer, apre mo met enn blam. Li danzere. Li danzere. Ou pran izzat enn personn, li bien grav. Enn mouselman, so izzat, li plis ki izzat de Kaaba Sharif. Sa finn paret dan hadis. Alor, kan nou tann kikenn, par exanp, inn arive nou tande kikenn inn fer enn move travay, nou bizin investigate bien. E si li pa konsern nou din, li pa konsern lezot so din, li pa inportan pou nou koz li, nou pa koz li. Nou pa koz li. Ki mo pou gagne par koz ou defo, oubien ou koz mo defo ki nou'nn fer an kasiet, si nou'nn fer kelke soz? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so hadis li la, selwi ki kasiet defo de so frer mouselman, Allah pou kasiet sa personn la, sa mouselman la, so defo zour zizman. Kot nou kapav kasiet, nou bizin kasiet defo kikenn. Wi, sof si nou oblize dir, par exanp, enn tifi pe gagn demann. Alor la, ou bizin dir laverite, seki ou kone, san ki ou azout zepis. Pena pou azout masala, zepis, nanye. Ou dir laverite la. Kikenn pe anvi fer enn partnership avek enn dimoun dan ou landrwa, li demann ou, eski sa personn la, li onet? Eski to konn li, li onet, mo kapav travay ansam avek li? La, ou dir laverite la. Parski nou pa kapav les enn frer mousilman tom dan trou, dan piez. Me nou pa bizin azout okenn zepis, nanye ladan. Alor, sa sete bann kiksoz ki Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sertin bann kiksoz ki linn obzerve a lokazion de Al-Mi'raj. Vreman enn gran mirak, boukou kiksoz Nabi Karim, Koran dir, "Linuriyahu min ayatina." Inn fer li fer sa vwayaz la pou montre li depi bann gran sign de Allah subhanahu wa ta'ala. Vreman, linn trouv boukou kiksoz e linn ale, linn retourne e linn amenn pli gran kado, se namaz pou nou. Nou fer enn niyet, apartir zordi, tou nou namaz, nou pou fer dan so ler, inshallah. Namaz, se nou mi'raj. Namaz, se nou mi'raj. As-salatu mi'rajul mu'min. Bann oulama finn ekrir, pa enn hadith sa. Non. Dan bann liv finn mansione. As-salatu mi'rajul mu'min. Ou dan problem, ou dan difikilte, ou deboute, ou pe koz avek ou Rab. Ena pli zoli konversasion ki sa, ki ou gagne avek ou Rab? Eski ena kikenn ki ena plis pouvwar ki ou Rab, ma'adallah? Non. Tou seki ena li makhlouk, sel Allah subhanahu wa ta'ala, li ena koudrat lor tou kiksoz. Koz avek li. Koz avek li, demann avek li. Namaz li mi'raj pou bann mu'min. Si nou pran sa mem leson depi mehfil zordi, nou dir alhamdulillah, Allah Ta'ala donn tawfiq, wa ma alayna illa al-balagh. Salam. Sallallahu ala Muhammad.